Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Василий Раймов. Сывлӑх сунатӑп, Василий Васильевич. Сывлӑх сунатӑп эпӗ те сире, Сывлӑх сунатӑп телекураҫӑсене. Василий Васильевич, эсир хӑвӑр пӗрремӗш хут сцена ҫине тухни астӑватӑр-и паян? Паллах, астӑватӑп. Ну, вӑл, конечно, нумай ҫул каялла пулнӑ, шкулта вӗреннӗ чухнех. А каярахпа вара пӗрремӗш хут профессионаллӑ театрта, пукане театрӗнче «Эй, кукшая яра бар» ятлӑ спектакльте Левентей ролӗнче тухнӑ. 1974 ҫулта. Унтанпа вӑхӑт нумай иртрӗ ӗнтӗ. Эсир халӗ шутласан ӗнтӗ паян 40 ҫул ытла тесе калама пулать. Эсир куракана савӑнтаратӑр. Ҫакӑншӑн эсир чи малтанах кама тав тӑвасшӑн? Паллах, чи малтанах атте-аннене ӗнтӗ. Вӗсем пире пӗртак юрлама вӗретнӗ, юратма вӗретнӗ. А каярахпа, конечно, музыка училищине вӗренме кӗнӗ хыҫҫӑн юрпа ташӑ ансамбльне лекрӗм. Хӑвӑрах пӗлетӗр, вӑл сумлӑ, Чӑваш патшалӑх юрпа ташӑ ансамблӗ питӗ сумлӑ ансамбль. Вӑл вӑхӑтра унта лекме те ҫӑмӑлах марччӗ. Ҫак вара 30 ҫула яхӑн ӗҫленӗ май каялла ҫаврӑнса пӑхатӑп та питӗ шухӑшлатӑн, питӗ мӗнле ӗҫсем тунӑ, мӗн чухлӗ тума пултарнӑ тата мӗн тумалла. Ҫав шухӑшлаттарать. Сире паян республикӑра кӑна мар, ют ҫӗршывсенче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑ сире пурнӑҫра пулӑшать-и? Пулӑшать теме пулать. Тата хам ансамбль ӗҫленӗ май питӗ нумай ют ҫӗршывсенче пултӑм. Раҫҫей ҫӗршывӗнче ҫитсе ҫитмен кӗтес юлмарӗ темелле. Ют ҫӗршывсене пирки калас пулсан, пӗрремӗш вӑл ман ҫӗршыв пулчӗ Венгри, каярахпа Польша, Германи, Бельги, Франци, Испанине темиҫе хут та кайса килтӗмӗр. Египетре та пултӑмӑр. Хӑш тӑрӑх вара ытларах сире ҫын пек асра юлчӗ? Ӑҫта ытларах килӗшет сире? Паллах, пур ҫӗрте те интересно. Эпир вӑл вӑхӑтра ытларах хальхи пекех тухса ҫӳремен. Пирӗншӗн вӑл ҫӗнӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш интересно пулнӑ вӑл Испанире, паллах. Унта ҫавӑн пек вӗсен йӑла-йӗрки, вӗсен культури мана тӗлӗнтернӗччӗ. Тата ытларах Египетра питӗ килӗшнӗччӗ, чӑнах та. Чӑвашсене мӗнлерех йышӑнаҫҫӗ вӗсем? Вот эп кӑҫта кӑна пулман темелле, кашни ҫӗршыврах тӗрлӗрен йышӑнаҫҫӗ паллах. Ну вот пур ҫӗрте те питӗ кӑмӑллӑн чӑваш юрри-ташшине питӗ лайӑх это, йышӑнаҫҫӗ. Ҫавна калама пулать. Артист профессине суйласа илнӗшӗн эсир нихӑҫан та ӳкӗнмен-и? Пулман пекки? Ҫак ҫулсенче, ҫул хушшинче, паллах, пулнӑ та пулин те, вӑл их артист ӗҫӗ ҫӑмӑлах мар. Ҫавах та халь ҫаврӑнса пӑхатӑп та, эп тепӗр хут суйласа илес пулсан, ҫак ҫулах суйласа илеттӗм. Мӗншӗн тесен артист ӗҫӗ-ха вӑл ҫын валли ӗҫлетӗн. Ҫынна хӑвӑн шухӑш туйӑмна ҫынсене кӑтартасшӑн. Эс мӗн шухӑшлатӑн, мӗн ӗмӗтленетӗн. Ҫавӑнпа та ман юрӑсенче те-ха ытларах вот атте-анне ҫинчен пӑртак шухӑшлаттарса яракан юрӑсем ытларах. Паллах, тӗрлӗ юрӑсем. Эсир каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ артист ӗҫӗ ҫӑмӑл мар терӗр. Пушӑ вӑхӑт пур-и вара сирӗн? Пур пулсан ӑна мӗнле ирттеретӗр? Паллах, гастрольте ҫӳренӗ вӑхӑтрах, ҫамрӑкрах чухнех пушӑ вӑхӑтсем пулман та пуль. Мӗншӗн тесен эпир икшер-виҫшер уйӑх гастрольте ҫӳреттӗмӗр. Халь, паллах, ун пекех мар. Хальхи вӑхӑтра ытларах ҫемьепе пулма тӑрӑшатӑп. Халь тата хам вот вӑхӑтсем иртнӗ май кашни артистӑн хӑйӗн тапхӑрӗ-ха. Ман ҫак пысӑк тапхӑрӗ халь ӗнтӗ иртсе пырать юрпа ташӑ ансамблӗн ӗҫленӗ вӑхӑтра. Халӗ тепӗр тапхӑр пуҫланать темелле. Мӗншӗн тесен эп халь нумай пулмасть кӑна хам фольклорпа эстрада ушкӑнӗ, Хунав ятлӑ ушкӑн пуҫтарӑнтӑмӑр. Унта ытларах ҫамрӑксем ӗнтӗ. Эп вӗсемпе пӗрле вот ҫӗнӗ юрӑсем, ҫӗнӗ хайлавсем, хам шухӑшласа тунӑ ӗмӗтсене пурнӑҫласшӑн. Сирӗн пурнӑҫри тӗп хаклӑх мӗнлерех? Маншӑн вӑл чи хаклӑ ҫынсемпе пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнасси. Хамӑн ӗҫе ҫынсен умне кӑларасси, вӗсем валли эп хам шутланӑ туйӑмсене ҫынсене ӑнлантарас шухӑшсем ман ӗмӗтсем ӗнтӗ. Тата каларӑм ӗмӗтсем ман халь ҫӗнӗ ушкӑнпа ҫӗнӗ юрӑсем, Ҫӗнӗ халасем кӑларасси ҫынсен умне. Эсир час-часах концертсене тухса ҫӳретӗр. Халь мартӑн улттӑмӗшӗнче сирӗн концерт пулать. Ӑҫта пулать вӑл? Мӗнле юрӑсемпе паллашма пултараҫҫӗ унта куракансем? Тавтапуҫ. Каларӑм-ха, каш тапхӑр иртнӗ мӗннӗҫем артист вӑл хӑйӗн ӗҫне ҫынсем умне кӑларасшӑн. Эпӗ те ҫакӑн пек ӗнтӗ мартӑн улттӑмӗшӗнче филармони залӗнче хамӑн юбилейный концерта ирттересшӗн. Унта, паллах, ман юрӑпа ташӑ ансамблӗ хутшӑнать тата юлташсем саламлама пыраҫҫӗ. И ҫак юбилейный концерта пурне те пырса курма сӗнетӗп. Малашнехи тӗллевсем сирӗн мӗнлерех? Малашнехи тӗллевсем, паллах, ҫавӑн пекех терӗм ӗнтӗ, ҫӗнӗ коллективпа, ҫӗнӗ юрӑсем, ҫӗнӗ хайлавсем, ҫӗнӗ проектсем тӑвасси. Ытти тӑрӑха та тухса ҫӳреме палӑртатӑр ӗнтӗ? Паллах, паллах. Эпӗ хӑй вӑхӑтӗнче те ансамбльпе те нумай вот Пушкӑрт, Тутар, Ульяновск еннелле нумай ҫӳренӗ. Халь те ҫавӑн пек шухӑшсем пур ӗнтӗ, плансенче пур. Самара еннелле халь чӗнесшӗн пире ҫак ушкӑнпа. Тен, ҫывӑх вӑхӑтра кайса та килӗпӗр. Республикӑри районсене те ҫитме шутлатӑр пуль? Паллах, ҫитме тӑрӑшатпӑр. Халь калап-ха ҫӗнӗ программӑна ӗнтӗ ҫак кашни районах ҫитсе кӑтартасшӑн. Халь мӗншӗн тесен халь юбилейный концерта та эпӗ ҫӗнӗ юрӑсем нумай ҫыртӑм. И ҫав ҫӗнӗ юрӑсемпе ман те паллӑ халӑх пӗлекен паллӑ юрӑсем те пулаҫ паллах. Ну тата ҫак ҫӗнӗ юрӑсене кӑларасшӑн. Юлашки вӑхӑтра ҫырнӑ ҫӗнӗ юрӑсене. Тавах. Тавах Василий Васильевич пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Тавтапуҫ сире те хӑвӑр пата хӑнана чӗннӗшӗн. Ҫывхарса килет хисеплӗ ватлӑх, Шуралаҫҫӗ пирӗн танлавсем. Пӗр-пӗрне эпир санпа юратнӑ, Халь-хав ҫитӗнеҫҫӗ ачасем. Ан кулян, сан кулян, ватлӑх пахнӑшӑн куҫран, ватлӑх пахнӑшӑн куҫран, питех питӗ ан хурлан. Ан кулян, сан кулян, ватлӑх пахнӑшӑн куҫран, ватлӑх пахнӑшӑн куҫран, питех питӗ ан хурлан. Сар хӗвел ҫулӗпе пит ватӑ, Пурпӗрех ун ӑшӑ шевлисем. Сан ҫине юратса пӑхатӑп, ман халӑра сана хӗр аллусем. Ан кулян, сан кулян, ватлӑх пахнӑшӑн куҫран, ватлӑх пахнӑшӑн куҫран, питех питӗ ан хурлан. Утмалли тата мӗн чул пулсан та юнашар ҫук сирӗн ҫынсем. Ҫӗр ҫинчен эпир санпа кайсан та пирӗншӗн юлаҫҫӗ ачасем. Ан кулян, сан кулян, ватлӑх пахнӑшӑн куҫран, ватлӑх пахнӑшӑн куҫран, питех питӗ ан хурлан. Ан кулян, Ытти.